ស្ថាបនិកក្រុមហ៊ុន Apple Steve Jobs បុរសសាមញ្ញតែអាចបង្កើតផលិតផលអស្ចារ្យផ្លាស់ប្ដូរពិភពលោកបាន អ្វីដែលខ្ញុំចូលចិត្តបំផុតនៅក្នុងជីវិតរបស់ខ្ញុំគឺមិនចំណាយលុយទេ ប្រវាច្បាស់ណាស់ថាប្រភពដ៏មានតម្លៃដែលយើងគ្រប់គ្នាមាននោះគឺពេលវេលា ដំណើរជីវិត Steve Jobs ចូលធ្វើជាមនុស្សស្រីឃ្លាននឹងភាពល្ងង់ខ្លៅជានិច្ច ដើម្បីឲ្យប្រាជ្ញារីកធំធាត់ ជីវប្រវត្តិរបស់ Steve Jobs កុមារភាព Steve Jobs កើតនៅថ្ងៃទី 24 ខែកុម្ភៈឆ្នាំ 1955 នៅទីក្រុង San Francisco សហរដ្ឋអាមេរិក ឈ្មោះដើមរបស់ Steve Jobs គឺ Stephen Paul Jobs ឪពុករបស់ Steve Jobs ឈ្មោះ Adol Hatta Chandali ជនជាតិសេរី បានមកបន្តការសិក្សានៅសហរដ្ឋអាមេរិក ហើយក៏បានជួបនិងមានសម្ព័ន្ធភាពស្នេហាជាមួយនឹងនាង Joni Carole Seaborn ជាជនជាតិអាមេរិកាំង ខណៈដែលពួកគេទាំងពីរនាក់នេះ ស្ថិតក្នុងភាពជានិស្សិតសាកលវិទ្យាល័យនៅឡើយ ពួកគេមានសម្ព័ន្ធភាពស្នេហា និងពោពោះឲ្យបង្កើតបាន Steve Jobs ដោយពុំទាន់រៀបការនៅឡើយ ប៉ុន្តែក្រោយមកពួកគេបានរៀបការ ហើយបង្កើតបានកូនស្រីម្នាក់ទៀត ដែលជាប្អូនបង្កើតរបស់ Steve Jobs នាងឈ្មោះថា Mona Simon ជាអ្នកនិពន្ធរឿងនិទានដ៏ល្បីនៅសហរដ្ឋអាមេរិក ត្រឡប់ទៅនិយាយអំពីការចាប់កំណើតរបស់ Steve Jobs បន្តទៀត ដោយសារតែឪពុកម្ដាយរបស់គេ នៅជានិស្សិតក្មេងៗមិនទាន់មានលក្ខណៈសម្បត្តិគ្រប់គ្រាន់ ក្នុងការធ្វើជាឪពុកម្ដាយពេញលក្ខណៈ ពួកគេក៏បានសម្រេចចិត្តប្រគល់កូនតូចដែលទើបតែកើតឥតខាន់ស្លានោះ ទៅធ្វើជាកូនធំរបស់គ្រួសារមួយដែលមានត្រកូលចរ ដែលមេគ្រួសារនោះមានមុខរបរជាជាងជួសជុលរថយន្ត ប៉ុន្តែសូមបញ្ជាក់ថា មុននោះម្ដាយរបស់ Steve Jobs ចង់ប្រគល់ទៅឲ្យគ្រួសារផ្សេងទៀត ដែលមានជីវភាពធូរធារ និងមានកម្រិតអប់រំខ្ពស់ជាងគ្រួសារត្រកូលចរ ប្តីប្រពន្ធ 2 នាក់ដែលទទួលយក Steve Jobs មកចិញ្ចឹមនោះ គឺPaul Jobs និងនាង Clara Jobs អ្នកទាំងពីរបានសិក្សាត្រឹមតែអនុវិទ្យាល័យ ហើយមានឋានៈត្រឹមតែជាកម្មករប៉ុណ្ណោះ គឺខុសពីបំណងរបស់ Johnny ម្ដាយ Steve Jobs នាងចង់ឲ្យកូនតូចនេះទទួលបានការអប់រំល្អ និងមានលទ្ធភាពអាចរៀនបានខ្ពស់កម្រិតសកលវិទ្យាល័យ ប៉ុន្តែដោយសារថាគ្រួសារត្រកូលចរ ដែលមានមុខរបរជួសជុលរថយន្ត មានចិត្តស្រឡាញ់កុមារតូច ពួកគេពីរនាក់ប្តីប្រពន្ធក៏បានធានាសន្យានឹងនាង Johnny ថា ពួកគេនឹងចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សា Steve Jobs ឲ្យបានល្អបំផុត ហើយដល់ពេលកូននេះធំឡើង ពួកគេនឹងបញ្ជូនទៅរៀនចប់សាកលវិទ្យាល័យ ឲ្យតាល់តែបាន ពួកគេធានាអះអាងដល់ថ្នាក់សរសេរជាលេខលិខិតអក្សរជាកិច្ចព្រមព្រៀងតែម្ដង ដោយឃើញទឹកចិត្តស្រឡាញ់និងភាពសប្បុរសពីអ្នកប្តីប្រពន្ធត្រកូលចរ មានចំពោះកូនខ្លួនបែបនេះ នាងជូនីក៏យល់ព្រមប្រគល់ Steve Jobs ឲ្យគ្រួសារនេះទៅ ហើយចាប់ពីពេលនោះមក កូនតូចនោះក៏ដូចឈ្មោះពី Steve Chandali មកជា Steve Jobs វិញចាប់ពីពេលនោះមក Steve Jobs បានរស់នៅជាមួយគ្រួសារត្រកូលចរ ដោយទទួលបានការចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សាគាំពារយ៉ាងល្អប្រកបដោយចិត្តមេត្តា ទោះបីជាគ្រួសារត្រកូលចរនេះមានជីវភាពក្រីក្រក៏ដោយ ព្រោះឪពុកម្ដាយធូរនេះមានការលះបង់គ្រប់យ៉ាងដើម្បី Steve Jobs តំបន់ដែលគ្រួសារត្រកូលចរនោះនៅគឺជាតំបន់រោងចក្រឧស្សាហកម្ម ដែលមានឈ្មោះថា Silicon Valley ដែលវាជាទីតាំងឧស្សាហកម្មផលិតសូហ្វី និងសម្ភារៈបច្ចេកវិទ្យាដែលនាំមកគេរបស់សហរដ្ឋអាមេរិក បរិស្ថានសង្គមតំបន់នេះត្រូវបានគេជឿថាពិតជាបានជះឥទ្ធិពលដល់ចំណង់ចំណូលចិត្តនិងការគិតរបស់កុមារ Steve Jobs ដែលបានជំរុញឲ្យ Steve Jobs ធំដឹងក្តីហើយប្រាថ្នាខ្លួនក្លាយជាអ្នកច្នៃប្រឌិតបង្កើតថ្មី ខាងផ្នែកបច្ចេកវិទ្យាព័ត៌មានវិទ្យា Information Technology កុមារ Steve Jobs បានចាប់អារម្មណ៍នឹងចង់ចេះចង់ដឹងអំពីគ្រឿងម៉ាស៊ីនផ្សេងៗ ហើយឪពុកធូរគេបានយកចិត្តទុកដាក់បង្រៀនកូនអំពីកិច្ចការនិងរឿងជាច្រើនដែលមាននៅក្នុងរោងចក្រដែលគាត់ធ្វើការ ដូចជារបៀបដោះបំណែកវត្ថុផ្សេងៗរបស់មនុស្សយន្តក្មេងលេងនិងរបៀបប្រើប្រាស់ឧបករណ៍ផ្សេងៗទៀតជាច្រើន ធ្វើឲ្យត្បិតតែឪពុកធូររបស់គេជាជាងគ្រឿងយន្តតូចតាចក៏ដោយ ប៉ុន្តែការបង្រៀននេះពិតជាបានជួយបំភ្លឺផ្លូវឲ្យ Steve Jobs មើលឃើញអំពីវិស័យបច្ចេកវិទ្យាសម្រាប់ជីវិតកុមារភាពដំបូងរបស់គេ ចំណែកម្ដាយធូររបស់គាត់គឺជាអ្នកបង្រៀនឲ្យចេះអានចេះសរសេរចេះគូររូបនិងយល់ដឹងអំពីជីវិតបរិស្ថានគ្រួសារត្រកូលចប មានមិត្តសម្លាញ់ចិត្តខាងម្នាក់ឈ្មោះឡារីឡេងជាវិស្វករដែលមានជំនាញឯកទេសខាងបច្ចេកវិទ្យាបម្រើការងារក្រុមហ៊ុន Hewlett Packard គាត់បានបង្ហាត់បង្រៀនបច្ចេកវិទ្យាដល់ Steve Jobs ធ្វើឲ្យចេះចាំនិងយល់ដឹងបានច្រើន គេថា Steve Jobs គឺជាក្មេងដែលមានចំណុចចិត្តខ្លាំងខាងបច្ចេកវិទ្យា Steve Jobs តែងតែយកចិត្តទុកដាក់គ្រប់ដង្ហើមចេញចូល Steve Jobs បានសិក្សារៀនសូត្រជំនាញបច្ចេកទេសនៅរោងចក្រសហគ្រាស Hewlett Packard ការសិក្សារបស់ Steve Jobs Steve Jobs បានចូលរៀននៅអាយុ 6 ឆ្នាំដោយក្មេងដទៃទៀតដែរ គាត់ជាក្មេងរពើចូលចិត្តរត់លេង និងមិនសូវចូលរៀន ហើយវាគឺជាភ័ព្វសំណាងរបស់គាត់ ដែលបានជួបអ្នកគ្រូក្រមុំម្នាក់ជាមនុស្សចិត្តល្អនិងឆ្លាតវៃ អ្នកគ្រូឈ្មោះ Teddy
ជាអ្នកគ្រូសំណប់ចិត្តរបស់ស្ទីវចបនាងយល់ចិត្តគាត់ច្បាស់ណាស់នាងអាណិតស្រឡាញ់និងធ្វើគ្រប់មធ្យោបាយដើម្បីជួយស្ទីវចបឲ្យបានយល់ដឹងនិងប្រើប្រាស់ជីវិតបានល្អប្រសើរស្ទីវចបបានរំលឹកនៅពេលក្រោយថាអ្នកគ្រូជាមនុស្សចិត្តល្អណាស់ប្រៀបដូចជាទេវតាមកជួយរូបខ្ញុំអញ្ចឹងគាត់ជាព្រះមួយអង្គនៅក្នុងដួងចិត្តរបស់ខ្ញុំអ្នកគ្រូបានជួយបង្ហាញផ្លូវអ្នកគ្រូបានបង្រៀនអំពីជីវិតនិងការរស់នៅ អ្នកគ្រូបានចំណាយពេលវេលាជាច្រើនខែដើម្បីស្វែងយល់អំពីស្ថានភាពរស់នៅរបស់ខ្ញុំនិងគ្រួសារអ្នកគ្រូលួងលោមខ្ញុំឲ្យទៅសាលាជាមួយគាត់គាត់បានឲ្យប្រាក់ខ្ញុំដើម្បីទាក់ទាញចិត្តឲ្យខ្ញុំទៅសាលារៀននៅពេលដែលអ្នកគ្រូបានដឹងអំពីរឿងរ៉ាវដែលឪពុកម្ដាយបង្ការរបស់ស្ទីវចបឲ្យគាត់រស់នៅជាមួយឪពុកម្ដាយធូវារឹតតែធ្វើឲ្យអ្នកគ្រូមានចិត្តអាណិតស្រឡាញ់រូបគាត់កាន់តែខ្លាំងអ្នកគ្រូគឺជា
nâng chlát chừng kê nực nông thân vi sọa cầm nâng phải chạy cầm chìa phô rô miền thua ao nì dụt xa lá án nhạt ở kê phló láng tờ riêng nơi ảnh núp chưa lai tầm đồn. Steve Jobs có bán cho riêng nơi xa lá và thăm sạc xa Crittenden Middle School đài miền tí tăng nơi đồng bọn ảnh hát thay bật tài. Steve Jobs miền ả rộng thán nơi xa lá riêng mùi ní mình cua chong riêng tề vì bố nơi tì nụ xâm bố tận áo khmên trường càng Gangster đài bộ phụ khmên phê ọc lọc xa lá hồi cọt cứ chì khmên mùi nế đài trớt bán bố dì công phước bạp nhớt nhọt bố kê tan chạy chlua nâng bạch chán tóp tò bố khmên phê nụ huỳnh hồi việc bất chế cụ ấy thôn trăng khẳng ná xâm rạp gọt. Ngay mùi Steve Jobs bàn trở lọc một phía xa la vinh, mọc đoát tìa, gọt bàn xong ông vò áo ở bông mặt ai thô đô xa la riêng. Gọt mình chọn riêng nơi tì nụ tì. Hai bà xin bà ông bông mặt ai thô mình phụng tạm ca từ tui rồi bọc gọt tì. Gọt xong ra chật thà nâng chọc tờ riêng. Tất bất thà lộc Paul Jobs, nâng niêng khá ra Jobs. Mình mên chìa bông mặt ai bằng cà rồi bọc Steve Jobs của bệnh mình. Tại gọt xa lãnh côn nà. Phụ gọt mình chùm tỏ nâng ca xong ông vò rồi bọc côn tì. Phụ gọt bàn pháp đô xa la ở côn, bà chọn khởi côn rì rì miên xa hoạt hiệp. Hai cơ hội mọc cửa xa tạc cổ chọp, bàn pháp đô tiên lùm nơi tờ rốt nơi ả rạch Los Altos. Hai phụ kê của bàn bệnh chung Steve Jobs ở tới xa la, Cupertino Journey School. Đa xa la rì ní bàn bằng riêng mê riêng lõ nâng và chạy cặp chia chỉ tràn đọc gọt. Vìa cư chia chùm nơi chạp đàm nơi cả có sang mưu lực thang và chạy cặp chia tùm nớp đồng bồn. Nâng chia chùm nơi chạp đàm nơi phiếp chốt chơi nơi thay anh ác của Steve Jobs. Steve Jobs bàn thống đăng cái đầy lỡ, còn căn tay trong đằng tràn. Cậu bàn sạc xa xa chữ ông phí ở vầy đã tiết tôn ông phí bảo phòng và chế cập chì. Hơi ở phục thô rộ bọc cậu bàn nà nòm cậu ở Scott ở bọc cậu và chế cập chìa mùi đài miên chung một thà hết khịt. Cậu cho chật việc lặng nà. Cậu màu cậu bàn dễ ông phí rương này thà. Chia bảo ọp ông bọc cậu đó tùm nớp mùi đài miên xếp hứa cá tên lọc. Đài bạp ông phí rộ biếp pra rộ biếp cùng. Nâng rộ biếp đó chánh chế bầm này. Dường ảnh mơ khơn vì hỏi thuốc được luôn ảnh bà. Vì bảo vì miên trực đây chế chán đài lý dễ ông phí rộ biếp rùm anh chờ khỉ. Vì thua ở dân mơ khởi những dốt đang ẩm phía vầy nơi chung vinh khuôn đôi chìa lùm hóa chắc cờ vả. Vì bếp đôi chìa miễn át cầm băng ở vầy mì giá, đã dân mình bán đần. Nâng mình bán bằng cách về láng nơi lào, nhóm kịch tháng nhóm ách bằng cách về láng bà. Đại vì mình mến chìa vầy đá bằng cách láng đòi vết từ môn tỷ. Tại vì chìa vầy đá bằng cách láng đòi cả chân này bảo định. Bên đại Steve Jobs riêng chọc nơi ẩn nút chìa lại. Quạt bán bằng tỏ ca sạc sàn nơi chìa lại mùi đại miễn chung một thà. Đại miễn chung một thà Homestead High School. Cậu bán chơi rơ riêng mức vị trí và chế cầm chìa, đa chìa mức vị trí cậu cho chất bầm phật. Cậu bị riêng cậu chơi phê phơ cá cậu màu nực nông rong chả, Hewlett Packard. Nơi tỷ nụ cậu bán chơi phê từ lên lộ, David Hewlett, chỉ nhức nhọc đầm bấy xóm mấy lốt bằng riêng. Cậu bán bằng hai xe mặt phép dàng phân và xóm nơi ẩm lòng phê phơ cá cậu màu nụ, chụp đầy cú đồng bồn. Năm 1949 rồi học xếp Steve Jobs, công phong riêng nơi vượt chia lại kế bán chút mà nó xong khăn mà nè, cư Stephen Wozniak, đại kê tại hai cạc thả vô, chứa sách bóng đại miên chùm điện ai kê tê khẳng này công chủ tờ. Steve Jobs Carl Wolf, cư lớp bì Fernandez, chìa mất chất khăn rồi bỏ Steve Jobs phong, nâng chìa mất rồi bỏ Wolf phong. Hai cơ hội mà Steve Jobs nâng vô này hỏi, cư bán giả hạ cả khả nế bằng cách và chế cao chìa thầm mấy khả nông cả phát đô bị phục lộ. Nơi chân năm 19 rồi học xếp bằng bùn, Steve Jobs miên ở dụ đọc bùn chân nằm, hơi vô miên ở dụ đọc bằng bùn chân nằm. Thôi bà phụ kê nơi với khả mến cả đời, còn tại phụ kê cứ chỉ nhận đại miên sở mắt tập hiệp khả phần này và chế vật chìa, đã bị bán nâng rốt bàn nạ. Phụ kê ách bằng cách bằng tiết cả đàm một computer, đã đặt cho một thạc Grim Soda computer. Vô chỉ nếp bằng cách bằng tiết cả đàn đi, hãy gọi bàn dốt tới bằng hàng Steve Jobs. Đại phố ở Steve Jobs, bàn khơi hơi miền cá chấp ở rộng dạng khăn tờ lờ vì. Hai phụ kê của bàn nông khi nếp bằng cách về làng tràn tiệp. Phụ kê bàn phố ca sẽ hạ ca khi nếp bàn dạng lò. Tiếng phát nốt cầm lực nâng chùm nông chùm nâu chạy. Phụ kê cho chất ở rộp nâng bằng cách ở vầy đã thâm mây hơi phải. Phụ kê miền vây khó khăn nếp bằng tịch, tại miền lệ khả nạc đôi chân này. Lực vô, bàn riêng rộng ông phí bà vọt, kia đã phụ kê từng pin nhạc bàn chút khăn nếp đồng bông thà.
nhóm bị bạn nâng này dễ prap nên từng ọc này ở sạch đây ẩm phía với đại dương bàn chụp này nâng thuơ ca rung khá nâu nà vần tài khi nhóm ai dễ bàn thà Steve Jobs thuơ ca bàn lò nà khi nhóm cao xa xa hay khi nhóm chô chất ở bọt ở kế bàn bằng cả còn cứ chưa mà nụ đại ai chưa tục chất bàn còn cứ chưa mà nụ xoa hạp ở rừng mòm nâng bố bình tại đòi tham một bồn khi nhóm nâng gọt bàn chụp này khá nông rịp bếp khá lầy tài dương miền phép sản xuất nạc này chạp tôi chỉ còn khuyên chừng nhóm hay cầm bông sạc xa nơi thân nạc bình chưa lại cả đầu dương tài tài nôm khi nếu cho chết bị phía xa ông bí rương ra tương lai đài biệt bọn khi nông rương bà bọn bà chết gặp chì dương nôm khi nếu như ông bí ở vậy đã dương kết khởi dương nôm khi nếu kết ông bí rương phái hồi rương phái phái đã bán phối bụi dương trong trăm trên nền nụ cử ca nôm dục rụp lực mà riêng đài còn đa dạng thông từng bất tục lỡ kia xa lạp chưa lại nơi chân 1972, Steve Jobs nâng Vos bạn đã hồn rùm khả nế đảm bây xa là bóng bóng cát và chế cao chiếc mấy cứ phụ kế bạn chia dâm xoay rột cam vị thí đã ai đã bảo bạc khả năng tu ra sạp đòi vùng trăm bạch bóng thái dây vả phụ kế bạn chia dâm xa là bóng bạc vị thí xa chiếc trả ơn hai phụ kế cậu bạn phối chế hacker cứ chỉ nợ đại lùi bạc và chế cao chiếc cho từ khả năng prung đàn tên ở nơi rộng bóng nét đỏ tí đã chia con lại sống ngã rộng bóng nét đỏ tí hai nơi tí bóng phót phụ kế ai rốt vị thí xa bóng cát bảo ốc hiu đã chưa vật thọ chân này bởi định mình lẽ khả nạ đại thua ở ốp bộ cơ bởi chết kết thúc khả nông ca cực thái xế và tu rửa sạp lấy chân ngài rồi bỏ AT&T mình ai cực thái xế và cầm tu rửa sạp bàn phụ kế bóng ca rồi bỏ ní đòi miết đâm nà ca bước bà cọt cực thái chứ ba chứ miên mà nữ chỉ tràn trơ cà vì đôi chân này phụ kế cậu bán thua đâm nà dốc vật thọ nụ đã lộ tự áo nì xịt còn tại cài máu phụ kế bán đăng thả viết chỉ đường khó cho bạp hỏi khai tù lì chạm tớ phụ kế phát đâm nà ca lụa hỏi liệu viết tục sần ca cho riêng nơi sẽ coi về chia lại ấy lần này năm 1972, Steve Jobs bàn riêng cho một hạt chia lại Homestead nơi thị trấn Cupertino, rất California hơi, nhưng tới bên tỏ ca sạch sàn nơi sẽ có chia lại. Ở phòng đại thủ bỏ Steve Jobs, mình phê tế ông bị ca xoắn gia đã bọc luôn trong phố niệm Johnny. Đã chưa mặt đại bằng ca đã bỏ Steve Jobs, ca đã phụ kế xong từ rồi Steve Jobs máu chân chèm, phụ kế bàn xoắn gia thả. Nhưng chân chấm bởi bạch thay ra xa nâng phát đoàn ca sạch xa ốp rộng mọi bàn ổ tự đoàn tựa rốt tội này. Phụ kế cổ rộng biệt xa này dạ hỏi bàn bình chung Steve Jobs. Ôi cho riêng nơi sẽ có chơi lại rịt. Chia sẽ có chơi lại đó chồng nà. Nâng lập bây là bàn mũi nơi xa rốt ảm rịt. Nơi tì cổ rộng Portland, rốt Oregon. Steve Jobs bàn cho riêng nơi sẽ có chơi lại rịt. Mình dù bàn mạng có bàn xâm ra chết chốc riêng vĩnh. Đòi muôn hẹt bí giang cử tí mùi. Quát mình bàn riêng múc vị trí ai kể tế kháng và cháy cao vị trí trâu nâng cái đấy sau mai rồi bỏ cọt. Nâng tí bí, đòi xa xa làm miễn đồng lại thay bề. Hãy cọt khai cho bộ mặt ai thô rồi bỏ cọt, miễn lát tập hiệp bóng bạc thay xa làng. Bố cử xa rồi bỏ cọt, kể cổ trọt đó xong xóm lôi ở con riêng. Đòi ở bộ mặt ai thô nữ từ thuốc ca nghiệt thuân thân ngầu. Tiêu chọc bàn vị trả nà hơi vị trả nà tì. Quát mình ai trông mơ ca lùm ba rồi bỏ bộ mặt ai thô to từ tiết bàn tì. Quát có bàn xâm ra chật chọc riêng tay mặt đồ. Nơi đồng nạc ca đồng bồn Steve Jobs. Kết thả ca lia chọc nợ biết con đà tì bạp ní. Vìa đôi chìa ngủ ngứt xôn chừng. Quát nức rốt ở vầy mình khơi nhờ. Hãy đôi chìa miên ở rộng Steve Jobs mình đơn thả. Trời thua giang mệt. Nhưng trời tư nà. Giang tiết, ông tê về sự cập thán. Đã chia sẻ cọp chìa lại bàn bắt đón áo xâm ra nụ. Có mình ạ nhạt ở nơi bần to tiết đài. Bước tại quát bàn lia chọc riêng bí xa la nụ hờ. Đôi chân này có trời phạc đồ ti cần lãnh đã dùm ra nơi bình tục sẽ có chìa lại nữ tới dùm ra nơi tiền mịt phép bọc gọt bình. Nơi tì nữ, gọt bàn đế nữ lực ếch cơ rộ bạc tìa nhưng trời rộng lưu trình châm chỉ vượt đời khuôn ảnh. Bước lưu đá ở phương mặt ai trình châm ai mọc riêng nữ cứ bàn ốc tự hời. Gọt trời trình đá rước cầm phong rửa đọc của ca cô là từ lộ nực nông chung ngay đáp km đảm bấy bàn bạc pram xên tính bài hồ. Hãy riêng rõ mũi sạp đàm ở đòn, có tới đá chung ngài chương 20km đảm bấy chô rùm khả nông cam vị thí chụp chung nâng bàn tờ tù tiên hà lò lò mùi bèl. Khả nông bệnh vị hết ở miên chung một thả, hế Krishna. Bọn tài ca rùn nơi rộp biệp ní, về mình bàn chú ý áo chì vừa đọc bỏ Steve Jobs, bàn bỏ xa lăng ở vấy bình tịch giọt. Xùm bây ta chung đẹp đấng nâng bà cháy cầm chìa thamay cư cót mình bàn đăng phong đài. Đôi chân này có tới xâm ra chất trò lọc mọc riêng vĩnh nơi xa la rít đọc đài. Đã bàn chùm này phê lưu liên mùi chân năm còn lạc nông ca sạc xà. Hãy gọt bàn chờ rơ múc vị trí đã gọt chô chật cứ múc vị trí chân này bật đỉnh ra chân là tùa sò. Nơi tì nì hỏi đã chỉ tì cần lại đàm miễn bóng hát bóng riêng ca ra chân là tùa sò bàn lọc bóng phọt nơi nông bật tì. Vì bố thang nơi cực tì cần lại tiếng ọ mình tha bà đá thoát tộc nâng tì cần lại xây xuất ở trời bàn ra chân là. Chia bị xe cực tùa sò cứ kế chân này bật đỉnh là. Đòi bà đại bà đã mơ tử miễn phép chạt chai nâng tiết tên bóng phọt. Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp
ប្រសិនបើខ្ញុំមិនបានចូលរៀនមុខវិជ្ជារចនាពុម្ពអក្សរនៅវិទ្យាល័យរីទេប្រហែលជាកុំព្យូទ័រម៉ាស៊ីនតូសមិនអាចរចនាតួអក្សរបានច្រើនសម្បូរបែបយ៉ាងនេះទេហើយប្រហែលជាវាគ្មានពុម្ពអក្សរដែលមានការបែងចែកកម្រិតបានត្រឹមត្រូវបែបនេះដែរស្ទីវចបបានត្រឡប់ទៅរៀនយកមុខវិជ្ជាច្នៃប្រឌិតម៉ូដអក្សរបែបសេរីនិងសានសេរីបដើម្បីសិក្សាអំពីការរៀបចំរចនាសម្ព័ន្ធនិងចន្លោះឃ្លាដាក់ភ្លើងតាមតួអក្សរផ្សេងៗ នឹងសិក្សាអំពីរចនាសម្ព័ន្ធដើម្បីរៀបចំគម្រោងអសរឲ្យបានល្អដែលជាសិល្បៈដ៏ស៊ីជម្រៅបំផុតប៉ុន្តែបន្ទាប់ពីគាត់រៀនបានដល់18ខែគាត់បានចប់រៀនទៀតដូច្នេះគាត់មិនបានរៀនចប់មហាវិទ្យាល័យតាមការរំពឹងទុករបស់នាងជូនីដែលជាម្ដាយបង្កើតនោះទេការជួបព្រះពុទ្ធសាសនានិកាយសេននៅឆ្នាំ1974បន្ទាប់ពីគាត់បានលាឈប់ពីសាកលវិទ្យាល័យស្ទីវចបបានចូលបម្រើការងារនៅក្រុមហ៊ុនមួយឈ្មោះថាក្រុមហ៊ុនអាតារី ដែលជាក្រុមហ៊ុនផលិតឧបករណ៍វីដេអូហ្គេមដ៏ពេញនិយមគាត់បានធ្វើការក្នុងតំណែងជាអ្នកបច្ចេកទេសអេឡិចត្រូនិកក្រោយមកស្ទីវចបបានសុំអនុញ្ញាតច្បាប់ជួការងាររយៈពេលមួយខែដើម្បីធ្វើដំណើរទៅប្រទេសឥណ្ឌាជាមួយនឹងមិត្តសម្លាញ់របស់គាត់ឈ្មោះដានែលខោតខីដើម្បី ស្វែងយល់និងរកចម្លើយទាក់ទងនឹងចម្ងល់របស់ខ្លួនខាងផ្នែកដួងព្រលឹង នឹងអាចកំបាំងនៃអារម្មណ៍ផ្សេងៗរបស់មនុស្សជាតិដែលគាត់ធ្លាប់មានចម្ងល់និងគ្មានចម្លើយនៅក្នុងអំឡុងពេលដែលគាត់បានអានសៀវភៅខាងព្រះពុទ្ធសាសនាខានិកាយសិនជាច្រើនក្បាលជាពិសេសសៀវភៅដែលមានឥទ្ធិពលលើជីវិតរបស់គាត់គឺសៀវភៅ Zen Mind and Beginner Mind ដែលនិពន្ធនិងរៀបរៀងដោយសាស្ត្រាចារ្យឈុនរីវស៊ូស៊ូគី ការបានជួបនឹងសិក្សាអំពីព្រះពុទ្ធសាសនានិកាយសេនធ្វើឲ្យស្ទីវចបចាប់ផ្ដើមមានចំណេះថាមនុស្សពិតជាមានអំណាចក្នុងខ្លួនដែលជាភាពអច្ឆរិយៈអាចបំភ្លឺការពិតបានមានន័យថាបើមនុស្សអាចគ្រប់គ្រងចិត្តខ្លួនឯងបានល្អហើយតម្កល់ចិត្តនោះឲ្យនៅនឹងជាសមាធិគឺមនុស្សអាចស្វែងយល់ពីសភាពពិតក្នុងធម្មជាតិហើយការប្រើអំណាចនៃការរិះរោគការច្នៃប្រឌិតអ្វីថ្មីនិងប្លែកគេបានដូច្នេះគាត់បានចាប់ផ្ដើមហ្វឹកហាត់ធ្វើសម
ដានែលខតខីនៅអំឡុងពេលដែលគាត់កំពុងហ្វឹកហាត់វិធីសមាធិតាមទ្រឹស្ដីព្រះពុទ្ធសាសនានិកាយសេនមានមនុស្សជាច្រើនដែលបានឃើញទង្វើបែបនេះនិយាយថាគាត់ឆ្កួតហើយប៉ុន្តែគាត់ដឹងខ្លួនឯងច្បាស់ថាកំពុងធ្វើអ្វីគាត់កំពុងបង្កើតកម្លាំងធាតុនិងអំណាចផ្លូវចិត្តដើម្បីជំរុញបញ្ញាឲ្យឈានទៅដល់កម្រិតកំពូលដើម្បីរកឲ្យឃើញមាគ៌ាឆ្ពោះទៅកាន់គោលដៅនៅពេលដែលស្ទីវចប់ត្រឡប់ពីប្រទេសឥណ្ឌាមក
yang pít bà gọt. Đói gọt bán sliếp viện tạm bẹp ấn đi bà ràng. Gọt bán cao sọt nâng hôp à hạ bùa. Gọt bán cho tư bà rô vị thị bài bà rút sạc sản nikai xe nở rọt. Nở rọt lô áo tô chia bà chẳng. Hơi nửa tì nụ gọt bán phức hạt vi phát sản nạc mặt thàn. Đã chia vị thị thua chất ngọp xin nghiêm các biên bà nhà nhiên. Đàm bây ri rốc sập hiệp vật nây khuôn. Nâng đàm bây rốc vị thị thua áo chú vết ở bà kê rụ Plai chơi đã gọt cho chất bỏ đi phốp chiên kê nụ cử Plai bóng. Gọt cho chất càng Plai bóng mùi từng mùi hộp sát sát tại mặt đó. Hãy cài máu được biết đã gọt chắp đám bóng cát cồng hồn. Kê khơi gọt chơi rơi dự cử Plai bóng khám mùi chùm nật thua chiên nền mít xin nhà nây cồng hồn rồi bỏ lỡ. Kê chắp đám cồng hồn tỏa. Steve Jobs bàn tạo lập màu bì protein đi màu xa hát rát Amerik. Hãy bàn cho thua cả nơi cồng hồn Atari Vinh. Hãy gọt bàn tự tui bàn chia bì cồng hồn đã cầm hôn nâng bắt đầu chung prác tốp sản mùi rốt đô la khăn nông bằng tia chip mùi đâm bây cắt bằng thơi cầm đào khăn nông mà xin. Còn ta đòi xa tại quạt bằng bàn dốc chất tục đạc nâng bằng sơ chất phố bằng tia nụ phóng. Còn bàn chua lộc vô ai phố bằng to đòi bàn prôn bình khả nè thả nâng chạy prác trong đánh smart hiệp khả nè. Lộc vô bàn dốc prôn phở hơi nữ tiếp bằng phót lộc vô ai bằng cắt bằng tia chip nụ bàn hạt sắp bằng tia. Đại việc cư chỉ cá ra chả nà lãng đo lỏ rưng mòm chóp thuần. Nhưng mình ách đọc trên một phương cá thầm mấy bạn. Cầm hôn Atari có bạn đọc ra ở từ Steve Jobs tạm cách dành dạ. Nếu chúng ta mới quan trọng buồn rồi chất sức vào mùi, Steve Jobs bạn rốt khởi thả khuôn miễn sản phẩm nâng chùm nông chùm nô cho bọc khuôn thả. Mình miễn phép đọc đá từ kháng phương bởi nếch cầm bọn màn tỷ. Kế cực thả khuôn cho chất nâng phục cài kháng cả chân này bởi đất và chết cầm chì phô rồi miễn chìa tràn chiền. Đôi chân này kế trời xâm rạch màu kháng cả chân này bởi đất tớp chìa càng lỏ. Kế các bạn tớ bộ vô, đảm bấy thuơ càng nghĩa rụng khỉ. Vì bố vô có chiếc mô nụ đã miễn sản phẩm hiệp buộc khả nông cá chân này bởi đất kháng và chết cầm chìa đại. Về lúc Steve Jobs, tớ miễn ở dụng một phây mùi chân nằm. Hồi Steve Wozniak, miễn ở dụng một phây bởi mùi chân nằm. Bố kế bản nông khả nếp bằng cách cầm hôn công cho tớ Apple là. Nơi khả nông rộng lãn tớ rộng bỏ ở bụng mặt ai chính châm rộng bỏ Steve Jobs, cứ cửu xa tớ cầu cho. Khả nông cá chạp đám bác cầm hôn đồng bồn, bố kế miễn prạc tỷ.
Phụ kế bán dốc rồi bỏ trọc tốt luôn tới lùa. Steve Jobs bán lộ lan vên cửa hôm rồi bỏ kế bán 1.500 đô la. Trong này Wozniak, lượng cả bán 250 đô la. Đại môn đi cho bán bên chỗ ở Wozniak. Dù cầm rộng cả chi và cảm nụ tới bằng hai những át thị bài thực căn cho vài cho rồi bỏ kế nơi ai Hewlett Parkhead. Ta cho vài rồi bỏ vô bán phát đại sát cùng nơi rồi bỏ phụ kế. Đói hết phò thà, quát mình chọn thua chi và cảm bỏ phép đi tì. Đối chân này hỏi tớ phụ kế xong ra chật thà. Rốt lưới khuôn ánh đòi chắp đam bỏ mái bỏ mô rồi bỏ trọc tự ngọt lụa tay mặt đồ. Còn rồi mà phụ kế bán chắp đam đồng nào cả ca nghĩa bình tích của mình nếu vì nhiều tốt mà nè. Bán chắp ở rộng lưới cầm rộng cả thua chi và cảm này. Nụ cư lộ Ronald Wayne đã chia bỏ thêm group này video game. Nơi khăn ông cầm hôn Atari đã Steve Jobs thuộc bán thua cả nơi tì nụ bì mùn. Vẫn tại lộ Ronald Wayne giả hạ ca bán trầm tại phía sắp đá có bán đọc luôn thoi từ bình. Đòi miền mua là hạt thả. Phụ kế từng phía nịa cứ chóp nâng vô. Miền lệ khả nạ xong bắt mình cực còn đã ai chưa tục chặt bàn. Cả lần này nịt vội phụ kế từng phía chóp nâng vô. Bán bắt nhà thả. Trời tại co sang ở chi vô cầm rồi bỏ phụ kế ở lịch trên chủ rụp riêng làng. Đòi mình chăm bạch phương biện lôi phía nạ là. Vẫn tay bền nữ, miền mệt phép mà nịa tiệt. Bán xong chủ rụp nào chỉ mũi đài. Kế chủ mở Ronald Wayne.